Ebusia the nation Prophet Opambour abe clash with Zuba, Honorable Richard, our newly appointed KME boss. Another Kumasi mayor. As my catcher be for say, ye di Easter we are Wednesday. If we hawk on, Grady no who say Wujina Kwano who edi say Dum ho no mu kejeti ho no nyina no. Grady who say Wujina Kwano edi dwa no, obemi abel boom. That's my kind of Opambour abe react. In fact, Opambour get Canadian actually no. No sade a chopper. Ama Ghana for say Ghana from fan chair na. Zuba or Yakura, onim the Okeka, a high Penyah block media. That's what I say any demo. Over like if video alarm or subscribe button, it's not back like a notification or latest updates. Now back to the wild when their mamma or comment. That's what Baswa. That's a video more for so any be asher. It's last week, Limo. Anyone say Honorable Richard, your brother my friend Zuba, our newly appointed Kumasi Metropolitan Assembly boss, that is KME boss, and I say Kumasi Mayor, Kumasi Commando, or be a press conference, and the president or Chirimu said. Woma adwarefo mu digwa ewo Kumasi ene Kumasi Adum ho PZ ne keyetia ho no ware ase obo mu digwa ho nyina no omo wo kwan no ho ekwan no so edigwa no nyame ade ne se di Easter wi a efri ni Wednesday dwadi no be chiw se wogina kwan no digwa de ene abrofita yi de onfancho obe show payi de edika ne se meka mo ho me ye munua centroni ena madi manager nso nzentwe adwuma no mu ena ne yame ado mabaye politician na mampanyin ni sante hina da roma de Kumasi ahye mensa se mehwe ma otumfo yeku esibi esitie enye de ese na efata nti me frem ha abre ni abre enam se meka mo hunti no anamon bia mituo no mpese me ne mu na etuo mpese me dem ka mo na mo boa me na adwuma no me nim nyina yeye na ekuo no ekodu ba bia ebe so otumfo ani sese ufa Kumasi a ba bia be fa bia efi na adokro ye ti mpese efi ukwa da ekọ no ya sha ase ani etu efi no ho anamo na yeyi efi ho ti ukwa da me se me panyifo ze ka yen sha ase mfi ufi asafo liver run about o efroba asafo intaje na anwea na efi ni ngwa na fifi ho kwa no nyina ke enyini nyina mfi ho nenka ufi waye ko no so o de fa Grace Baptist asoye no esane yakọ waye ko na nso ne cars ne kita efifi ho no efi ho nyina yin fi ho ko ka gata na ewo ho na achoki pa no nke fi ho munya yin nyina efi ho obi ba na okọ santene ho na ofa ti se obi ko santene ne fi ho sa ense na emfata eti yentu ano yeyi anu wia yenwie ye me ti se fi ko fo no chi round about ebe fa zu ani ho kopie adeshima ho nyina ayefia o se yi nyina adefia anumu no ana mi gina na masrem se mo dawro na mo ame na woni a ka kwan no ba ku da bonkum ba ku da fifi ne mo mfimfin no o mo de ade abesisi wo mo ton ade no yen kan jo obi en free o na no me ma na otwe efiti na akoka wuku ada na eda yenim no Easter echi no sa wuku ada ni twema obi a woto wo hye mfimfin bia wo ya ade wo ton ade ana wo di dwa ho no mempre omo wo nchen me ba so menya ma so sisi a eti mfimfin die no de obi en free o hello fm ni mo mfimfin o ni nyina obi a wo kwan mfimfin bia wo free o ebi mo akoto tie rim car rim eno mo de dade sisi so ena esi asphalt so car kwam eno mo ton ade eno so me mo na otwi menu fi ne se obi a wo dade a car rim a wo dis esi car kwa ko ta so asphalt so nkwa na wo ton ade a wo ankasa pe ba bi na fafa se wan pe ba bi amfa na otwi menu twam a me nka hwe wo be kofi anajo be ba no na tie bia ni rim bia ni adu ba no ma scrap for ba sisa ni nyina akọ ebio a free first May ekọ no wo na ntwe wo ye na ntwe Kumasi ba bia opese o ye ni bia pada roma koso ye no na ya no akasa che wo na ntwe no sama ma ne ntrahye emma keme fo asasim ebize so ba bewura keme asasim efi first May no ekwa ye chena ye ba kuma prison for central prisons no mo de anu aduane no mo de adi eti wo mpesa wo na ntwe ebe boa ye am ye fidi ye prison for na wama wo na ntwe no watena fie ana se so wura assembly fufu bia no aka chi se woni nam ho a be ma no ma keme ba bia ha adwen pa ne se we airport fefefe obi be fu wiem hyem oba o se okọ santen no efi airport okọ ufa efi odi chem so o me 5 na ko na wo hwe foma na ntwe no de o maye okwan mu no enye kra
eti yentimi hwe saa situation no e ma ne enko so eti wo na ntwe a yeso e 51st May kon e ma ne ma km baby a yehu na ntwe bia ye be chi no ye de ma prison for e de aye aduane na me koso asre se ye be di congestion by no man bi wa ji se me di kan ne assemblyman for no Asia na me de tu o manim o ma kwan a ye timi aba be ye but animanim ya de ye pese ye be ye klo emuti na ye yi o mo kwan finfini free o na o mo so o mo de rem abesi kwan so ton ade no so ya clear o mo nyina e de free o ti ma de sede a me de tu manim no enie na ma de ba kwa me kan se o ka se o mo amu free finfini no free a na media ko no bisa e fa na do mo ko me si me ni ba bi a me do mo ko ade a obi ya enye no osusoso a e de ha beba e kwa mu obi amfa ma no se me ma ba bi a na me tu afiri wa me pepa bi di wako na wa de mra hye wonsam begina ba bi a eni kwan se wo ye udi madi a me bi sam se wo nya ba bi a fuko because ande awo be so beba mu si enja aro bi mu de e kwan won so ye na eti amra nti e kwan ni finfi de me ni ba bi a mu de mu ko me ne mpalifo edi nkomo ye be ye sala market so adwuma but ye nya nwie ya eno nche se fa bra hye wonsam na be gina kwan finfi ka kwam na fa rem beto ti mesre me ni ba bi a mu de mu ko na emum o mu fio de me di twato me maye sam ko fa police for aba beje gina ho na me se ko wa anko e ma police a chiwo no do ko police station na wa pe kwan bi abedi nkomo na wa san ba na wa ba begina ho na wa san ba beto ade no ekosi nko no gina kwatia menye de me ye ne se me ba ho a enye me nkwa no me ba me ne me nan fofo be ba na ye duru ho na wo gina ho na ya ma omre se wa siesie hu na fa free a na maka mo so ma bo hu dawura na so ba ko no wo se ontia na se adwuma na me ba be ya ma otumfo ma koru mu atie no na mpa ko no bonyu so asa adwuma na me ya ma santene ne bonyu so e no de wo gina ho a ho ba bia wo gina ye che ho na ye babo ho a betwa ma wo ho a me mpa bo no se ye nke enu ho but upusi mi dimi duru a wo beteme nka wo ha te mesre ye kase ye mfiri wa ye nyina ye nko se ye kase ye mfiri wa no wa nko na wo gyina je wo pese wo so me ahwe wo so me hwe sa akwan so a wo benya me nte mesre ye nyina ye mmoa na ye Kumasi no ente na nye krabehwe ye airport fefefe ya esi we die wo se ye niema amanfo be pese on be use ye airport no na edi opportunities aba Kumasi na aboa ama ye mantie eni ye mabawa enso anya adwuma ayo enti me damase ebio kasa kese a ewa adum bylaw okie me ha ka na bo 3 tons 5 tons ko na ye be share sa ama num kena bra be yi unoma anyume nonso wo yi unoma anyume nonso a anopa nonso na wapo na wo de kofie anyume no ye be pese cleaners no so be wo kuma on be cleani ekoma na adwo ama ekomo so ati me ne mpanyefo yakọ prison so ne mpanyefo na kodi nkomo a ye hwe nim se prison be ma ye team ye de be clean adum for the period a jo mama ye president ne de ye pese prison for no ma ye team ne de clean adum ne ja dam track ba ko na ankofo bia omo amanti ba se wana wa bia na abanka na emu na yi nwura ewa adum we want to implement that thing in Kumasi ye kwa so prison for mpanyefo so age afa so a megide se endi na otwe no kwa no ebehu saa enso so anso no ti asem mumboaye na Kumasi no ente na nya krabehwe se de be ya ye nyina ye ne beje djuma ye baba be di no ti medamase afi question bia wa bia be na mo dia ba emo ka we kwa na biadifo no bi e be react say Honorable Jody Benny, what does the guy say? You know, talk about more. Etiana Etienne, Yabu Yapra Yabunuso, Etia Sammy yourself, one yabu tramai, no much baby, kama, no moon fire and Pone, so free, a quam. I first so was over boy, a brownie dear, Yapanacho. On patch our hokra, on patch our hawk, Yan Crano boy, Sabe, and I was edge my by one way.
ma part ba e wa mo yai no be ka che se yai obetwe abansie so if say next sabi ye ma ya wo mu kra no ye ntimi ntwe abansie wo mu so eti waka ye sere no ye gitum but on hwe ba bi ma ye you see a do market ashe am say di ba bi aye kwatena but you see as na ha na yes start kakra no obeboya de da ase ani say edi ana wo hwano no ka say ye e ma se be social media mu cha miensa omu e kire say kumale for no sebe mu di nkwase mo ho nti yempam wo mu yempam mfiri kwa no ho 2 omu so a ase na touch wo because ebia omu firi omu maame mu so di dwa wo ho e ho na omu maame mu enya sika firi ene ade ani de ma yempade ngo na omu nko so eni dwa e wo kwa no ana nipa ko miensa so eye omu no omu aye confused obi explanation eto omatiri mu so ko to be cause o kwale for yempam wo ma non so kabi or ko so be cause o kwale for the yehu mo body mu tran so omu so e kabi eti ibenya ekuo miensa na asase me na Zuba e kan ye no ana the nation Prophet Opambour o di no se de bi asma Zuba e kan de se bu anka se ye na wo kase na enipa ni ho betia na na ase de Zuba wa she adwuma se odi from Pachan Prophet onambu Zuba wa she adwuma se gidigidi onambu Zuba sha se Pachan Prophet o sha se wa he odi for wa sha se wa santimamia asa haya no ahaya no wona Prophet odi nsem bia betu dwa wa santimamia Pachan wada wa sha se akasa wa sha se akasa gidigidi pa Zuba onambu Zuba sha se akasa odi she obi bia wa sha se akasa me Pachan Prophet o se di asem odi for onobody asem bia came a boss wo say maame fo ni dwadifo omwo Pachan kwan su etonto ne ma wo kwan ho adum ho no Prophet so wo ma nyi amfiri ho na nyame ya no wo hya ase so obo mu nyina obi ana de esi kwa obi obo obo brim omo papa nya brim koto akora onambu Zuba de bro na sha se odifo difo na bia nya no kra Prophet Pachan no kra wada roma ana maame fo no so dia betu dwa se sebi omo makora no mu ofie kura no omo mfo mo nsanka o emro omo sa na nka mbese maame fo mpelifo a omo nyina duru sei ama sebi ebi boto omo nyina afu dwene obobore yen mama do o se o mama gina o di kwa me se why mi ya show se sa me basa odifo Pachan sa na aba Pachan aba na sa waka sa na Pachan waka wada roma aba abonten abe nti waka me Pachan video me Pachan Prophet kesi pa Oye press conference no oka sasem na Pachan of referee TV station ni radio station na Pachan wo de to mu nyina we are sure odi from Pachan a video that social media sisi ya Pachan so obabu omo a eto ne ma no Pachan obeto ho obeti abesi omo so aburo omo obo pa no police station sembia ono abebo na came a boss abu wo de ne kwai of Uncle police station what you want one pull anyan kra anyan kra she's Prophet e pro no dia sha se Pachan san no dia tu jam Pachan na no kasa no obi ante de nchan odi fo ni penifo nyina atwa ne ho ahia so mutim so no trouser mtwenu sei na nipa ni ho enu mu he ne sama ne kasa no zo de bi asime pa de onya abotre na oye so dimbo ne beba ta Muhammad ho o start opa ye nche o start wa memo with ebro de bi enya ne sa minya show say bibisa odi fo ansa na oba beka bibisa na ya de o maka no kokko mu na o de aba abo da bi so fo da bi o ka wo kokko mu di ba bontia afi no wo hye adwuma se afi no wo hye adwuma se eno kre se basa so fo ayo Kumasi o Pachan ne nkasa nto aso ene so de chelpa ugina Zuba na mu ele chelpa ma Kumasi wiare fanso o ani di mo sremo we de mo nso de chelpa ni mo asam kitwa bi na ko fasam kase ti apa okre ti e bia na anu na fom ye onya na dwensa yes sir enya tene no beso kan no e bia na ados wonanum ena no pie bai ti Ghana for ne asante man fanche okay no mo so mo hia cha opa kase pa Prophet eno na me pai eno na Pachan e free Zuba ho ai
Yes. Media no pacho mo. O se so wa ma bonten na emfa papa ba. Nya hwe won pa nya chopa ni o mo nyema me. Yes sir. O mo nyema me na sam fana sam kom. The chief prophet. Because wan kasa ye. Ya onyankopɔ di fo di huru fo abem. Misra mo mfa nche. Yes sir. Fat. Mi am di tum sa kasa na nkoyi. Because prophet me dey to nfa untumi mi wa no no. Dabi dem sa na mi gina wodi sa. Wo gina wodi. Yes. Bro de se mfa ncha mamu asesa. Mfa ncha mamu asesa. Ke yura ma na di kan ka obo wo. Because edwom no market re ebi ahye na nsa ya ebi nya ba bi ntonwa de no kure nti esese eyo se ya abotere ene kasa kire nya krokro ebi ya munyina sei ebi ya ka ba mo ntwem ho ebi ya won sofo na koba se munyi mu niam giri na mirika na bo niam ehwiegu ne ya fa wedi egu ka mu ne ya sesa wedi yese ya oni be ba ho so na de nsama kese ayi aba if you tena ya o ti munya careful aya na bebre wura fi se o mu tena fie che if you tena ya o if you tena ya 8 years odi from pacho what sorry on pakura na woni ba bia wo koye adwuma na wo ti fie ifo yase ne bibia na o mansu ko school desk ni ho enwumena nsu ne awiom bedidi ne skani ho ifo NDC for that was nyame hira hwe se wonam wo sere wo nyame dia ma wo so etu aban MPP to fam na do mo ba akonya so na aya na ye me yase NDC for ebi mo awura ahya ase efi prophet na ewiase de obo a owura fi na aya akira sem na no you are president mama oso chia yes sir prophet madam mama je no ochia mo nyina yes sir na mo fanche Zuba na ono Opambour do gitum se Zuba ankasa yi eye pressure and man kan da SSM no kira wadwe mama e wo comment. What is your view on that? Asma Zuba e kan ye no wadwe mu sei na wo hu no Kumasi Adum man from ton ene ma ono hu se e hot na almost edidie ene ma no mo ton no o ka se yan tuo mu na yensi market a da ben da ana ye be da ben da na be wie market asamu ma betina ho abiri na 2 years kura twem ejima anya se o maame wo ho no me do odidwa na ye tu na anka how will you feel it asamba let's all be react a ye nya abotre kakra ma mo ka se Kumasi fo no ana mo di nkwa asem ho no mo nya abotre o maame kan wanka on kasa sa akra ntinipa ni kwa ho mton ne mo akra ana bibia mo na si Kumasi fo sesa akra de pegu kwa ho ton ne mo kwa no so eja na Kumasi obezo biti akra ai na yempa mo na sande for dem kwa asem kwa na jimi se ye we anyway eto maame wo ho bia ka be kan kwase asem we try adwuma me e wo comment section aha yi Penyah Media.